Thomas, on est en retard. Pardon, j'ai du mal régler le réveil. Quoi? Encore? C'est pas vrai. Elle s'excuse avant même de savoir si elle a tort, comme si la faute lui appartenait déjà. Il crie, elle se replie. Ce rituel, elle le connaît par cœur. Ma chemise bleue. Tu devais faire la lessive. Pardon, si je l'ai faite hier, elle est dans l'armoire. J'avais pas vu, bon. Chez lui, le reproche est un réflexe. Chez elle, la peur aussi. Elle explique calmement, pas pour être comprise, pour éviter la tempête. Il a tort, mais ce n'est jamais lui qui s'excuse. T'as vu mes parents ce week-end? Tu m'as dit qu'on y allait ensemble dimanche. J'ai changé d'avis. T'aurais pu y aller quand même. Pardon, j'aurais dû deviner. Il transforme son oubli en faute à elle. Elle se souvient des promesses. Lui, seulement de ce qui l'arrange. Comment s'est passée ta journée? Bien. Tu veux qu'on parle de... Parler de quoi? T'es chiante, là. Pardon. Quand on vit avec la peur, on finit par s'excuser d'exister. Elle essaie encore, parce qu'elle espère encore. Un mot suffit parfois à faire taire un cœur. Il ne parle pas pour dialoguer. Il parle pour écraser. Y a le match. Passe-moi la télécommande. Je regardais juste la fin de... Sérieux? Le match commence. Pardon. Tiens. Ses envies passent toujours après les siennes. Elle commence une phrase qu'elle s'est déjà perdue. Il soupire, comme si aimer était une contrainte. T'as encore utilisé mon rasoir? Non, Il est mouillé. Arrête de mentir. Pardon. C'est peut-être moi ce matin. Encore un renoncement de plus. Elle ne les compte même plus. Il accuse sans preuve. Elle se défend sans force. Elle prend une faute qui n'est pas la sienne. On pourrait peut-être parler de nous. Encore? Y a rien à dire. Dors. Pardon. Bonne nuit. Même dans l'obscurité, elle demande la permission d'aimer. L'amour ne devrait jamais faire douter de sa valeur. Si tu t'excuses toujours, ce n'est peut-être plus de l'amour,